Эҕэрдэ Айаран YouTube канал подписчиктара уонна саха спордун таптааччылар. Бүгүн эһиэхэ анаан биһи Валерий Петрович Керемясов аатынан оҕо үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар блог уста кэллибит уонна дьэ билигин салгыы эһи көрөөрүн. Америка холбоһуктаах штатын Агая диэн сборная кэлэн биһиники туотарыга сүүтүөр аҕыс түөркэ кинилэр хотторон турар. Хайа Лазарев бастакы тренеринэн буолаҕыт. Онча тыһынчытан тахха киирэн аастаҕа дии. Ыарахаттары көрсөн уже хаддара хады үөрэммит курдуккун. Билиҥҥи ыйааһын түһэрээһинигэр быстан хаалаллар. Журахов Даниилдым үс сыл дьарыктана сылдьабын. Психологически бэлэмни ылтаххыт туолаата улахан стартарга. Кинини олбутун көмүскүүр холур норуот билэр бар. Наада ширкеннери тоға. Билигин биһи бу оскуолабыт залыгар киирэн турабыт. Ол курдук оҕолор алын сүһүөх бөлөх оҕолоро бастакы дьарыктары хаҕалаатылар. Ол курдук сарсыарда аҕыс аҥаар чаастан манна күүстээх дьарык хаҕаламмыта. Уонна дьэ билигин 10 чааскаллы тохтоло суох күүстээх дьарык. Дьэ, доҕоттор, бу дьарыкпыт ортолотто уонна мин бу оскуола иитиллээччилэртэн кылгас интервьюларга ананным. Дьэ, уолаттар ааппыт суолбут, бэйэҕит тускутунан кылгастык кэпсээн. Мин Журахов Даниилдым үс сыл дьарыктана сылдьабын. Сашабын Шепелев. Бу оскуола хас сыл дьарыктанаҕыный? Үс. Үс сыл. Хас сааскыттан дьарыктанаҕыный бу оскуолаҕа? Алтатын. Алта. Алта сааскыттан да. Дьэ, уолаттар уонна кэпсээн, эһи бэйэҕит бу оскуолаҕа иитиллэ кэлэн баран, саамай үрдүк көрдөрүүгүт туох буолар бэйэҕит санааҕытыгар? Результат, результат эттинэ. Били иккис, үһүс место буолбутум, били бастакы же күрэхтэһиигэ. Бастакы место иккис бар, үһүс элбэхтэ. Бу оскуолаҕа дьарыктана кэлэргитигэр эһигини төрөппүттэргит аҕалбыттара дуу, эбэтэр бэйэҕит баҕа өттүнэн кэлбиккит дуу? Бэйэ сылдьарбын. Бэйэм сылдьабын. Хаха тустууктарыттан эһи ким тустуутун сөбүлээн көрөҕүтүй? Мен тустууну көрбөттүм ээ. Тустууну көрбөттүм. Тустуу доктор трансляциялар умнан кэбиһэм. Виктор Савиловна Виктор Лебедев. Кинилэр курдук тустуулаахпын дии сананаҕын да бэйэҕин? Аха. Кинилэр туох приема оҥороллорун игин интернекка, ютубка көрөҥҥүн, манна дьарыкка кэлэҥҥин отработкалааччын да? Ага, Пацаев бар, кочерга, проход в ноги бар, мельница. Лично эһигини дьарыктыыр тренердааххыт дуу, эбэтэр маннык уларыйа сылдьаннар дьарыктыыллар да эһигини? Лично аттар сылдьааччылар, биир же тренерин дьарыктыыр. Ата эйигин? Биир же тренер дьарыктыыр. Ким эрчийэр? Иннокентий Семенович. Дорообо, Иннокентий Хименович. Дьэ, оҕо спордугар, оҕолору тустууга уһуйууга төһө өр кэм үлэлээтигитий, хас сыллаах таһаҕалаабыккытый, бэйэҕит тренердаан Мин оттон тыһыынча тоҕус сүүс сэттэ сыллаахха Алмата куоракка физкультурнай институкка үөрэммитим, үөрэххэ киирбитим. Онно биһиги ити аатырбыт тустукпут олимпийский призер Александр Николаевич Ивановтун биир курска киирбиппит. Онно ол үөрэхпиһэт түөрт сыллаахха бүтэрэн баран Алматаҕа эмиэ биир сыл үлэлээбитим. Ол кэннэ Хэттон биэс сыллаах манна Хаха иһигэр төннөн кэлэн бараммын Спартак обществоҕа Дьокуускай куоракка инструкторынан ылбыттара маҥнай. Ол сылдьаммын онно тренеринэн Владимир Прокопьевич Корякин диэн Хаха республиката үтүөлээх тренерэ үлэлиир этэ, оҕолору кытта эмиэ. Онно күрэхтэһиигэ бардаҕына кинини холбуйар этим постоянно. Ону көрө сылдьаннар ол Спартак общество председателя Семен Семенович Жирков эйигин дьэ тренергэ көрүөхпүтүн баҕарабыт бу Владимир Прокопьевы кытта бииргэ үлэлээ диэннэр хетто алта сыллаахха хаҥа дьыл кэнниттэн тренерскэй үлэҕэ көспүтүм. Дьэ, күндү доҕоттор, бу биһиги бу оскуоланы төрүттээччилэртэн бастыҥнарыгар, бастакы директорыгар бу оскуоланы тахсыылаахтык 22 сыл халайбыт Федот Архипович Соловьев хоһугар киирэн олоробут. Дьэ, Федот Архипович оскуола бастакы төрүттэнэр сылларын ахта санаан аһардахха хайдах этэй? Бастаан Дьокуускай куоракка мин биир тустуу баар этэ. Биэн алтаһылаах этэ улахан дьоҥҥо тэриллэр. Онтон ити обществоларына Спартак, Минобразование үлэлиһи диэбиппит биһиги. Мин үөлээннээхтэрим эмиэ. Ол гынан баран отдельнай маннык тустуу оскуолата суох этэ. Оччотооҕу академия ректора Леонид Николаевич Владимиров бу Дьокуускай куорат тустуугу федерациятын салайааччытынан олорор кэмигэр буолбута. Кини олох күүскэ туруорсубута, киниэхэ күүскэ үлэлээбиппит. Иннинэн 12 штаттаах ДЮСШ-3 диэн аһыллыбыта миин дириэктэрин анаабыттара. ДЮСШ тириини тэрийии туһунан, зал көрдөөһүн туһунан үлэлэр барбыттара. Онно бу Педот Архиповичтааҕы Валерий Петрович Кэрбээһэби, Прокопий Семенович Иванову кытта барыта бииргэ сүбэлэһэн иһин биир маны билсэ сылдьан үлэлэспиппит. Ол гыныма Егор Иннокентьевич Черкашин уонна мин онно бу школа аһыллыытыгар тоҕон аҕыс сыллаахха часовигына киирбиппит. Ол кэмҥэ биһи Министерство образования оҕо спортивнай школатыгар эмиэ тренеринэ сылдьар этибит. Онно биһи оҕолорбут ими бу зал. Ээ бу зал өссө тутулла илик этэ. Ол зал байбы эччиэ сылдьан ДЮСШ тирии оҕолоро курдук эчийбиппит. Онно биһи 12 этибит, онтон мин сүүрбэ сыллаахха бу үлэбин туттарарбар төрдүөн үс ыстаакка тириэрдибитим. Дьэ бу кэмнэргэ биһиэхэ ситиһиилэр эмискэ хороҕор, хороҕор сыыйа кэлэн киирэн барбыттара. Ньурбаттан ити Валерий Петрович Кремесов туруорсуутунан уонна ити билигин улахан тренер Будимир Григорьевич Яковлев кэпсэтиитинэн биһиэхэ биир сүрдээх талааннаах оҕо кэлбитэ. Ити 2001 сыллаахха бу быраҕыллан, уонунан сылларга быраҕыллан турбут квартальнай котельная Илья Филиппович бэйэтин илиитэ ылан генеральнай вот реконструкция оҥорон спортзал оҥорбуппут. Ол дьыл манна биһиэхэ улахан көмөнү ким оҥорбута Клавдия Иннокентьевна Копылова педколледж отчетового директора үрдээх прогрессивнай санаалаах улахан опыттаах педагог чүөчэтэ киниэхэ киирэн кэпсэтиибитигэр кини биһиэхэ студеннар общежитиеларыгар 12 миэстэни олохтуурга быһаарыммыта бэйэтин этиитинэн ити биһиэхэ сүрдээх улахан күүс буолбута. Онно буолан Ньурбаттан ити Владислав Андреев диэн эдэр баай оҕо республикаҕа саҥа таххан эрэр үчүгэй биллибэт оҕо кэлбитэ. Ол дьыл кини 2002 сыллаах уже Россияҕа бастаабыта. Оҕолорго да. Оҕолорго. Улахан бастакы хардыыбыт этэ. Ол аҕалбыт уолбут сразу бастаабыта уонна турмалаана бу үөрэнэн кини биһиэхэ сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан кэлбитэ уонна оскуоланы бүтэриитигэр уже Россияны иккитэ кыайбыта, Россия кубогар тустан эмиэ кыайбыта уонна Россия сборная киирэн Европаҕа үһүс миэстэ буолбута. Оҕолорго ити. Ол кэнниттэн кинини сразу Валерий Петровичтаах үөһэ аранга Белоруссияҕа олохтообуттар онтон кини улахан ситиһиилэрэ. Аан дойду үһүс призера Европа сөстө призер. Аха, бронза. Көмүс ылар ылар кыһыйдыбыта. Республиканы Дальнай Востогу бэйэтин кэмиэр манна тэннээ хуоҕата. Ол иһин кини биһи холор именно бу биһи заҕбытыттан оннук үрдүк көрдөрүүлэри хитиспитэ. Быһа. Обычно оҕолор ити улахан Чурапчы спортивнай школатыттан, училище Олимпийской резерва Роман Дмитриеватыттан үөһэ таххаллар биһи оҕолору условия тарыйда атын буллай. Мин бу оскуола аһыллыгыттан ити 2001 сылтан ыла үөрэх чааһыгар директор холбуйааччынан үлэлиибин. Онно чуолаан миигин Валерий Петрович Карамэһэп ыҥырбыта. Ону онтон ыла бу күн бүгүҥҥэ диэри директоры үөрэх чааһыгар холбуйааччынан үлэлиибин. Мин хараҕым далын иһинэн осена бу Нюса иһинэн бу кэмҥэ тыла где-то уонча тыһыынчаттан тахха оҕо киирэн аастаҕа диэн Уонтан тахса тыһыынча оҕо, араас оҕо кэлэн. дьарыктанан ааспыттара. Онтон эһиги буллаҕына то биһи билэрбитинэн Олимпиада икки төгүл кыттыылааҕа Азия чемпиона Айаал Лазарев бастакы тренеринэн буолаҕыт. Киниэхэ бастакы тустуу бу эйгэтин угуйбут киһинэн буолаҕыт ол туһунан. Айаал Лазарев буоллаҕына миэхэ эми алтыс кылааска зал байбыыһырыттахпына кэлбитэ. Паапата аҕалбыта. Ол иннинэ атын спордунан дьарыктаммытыттан мин билбэт этим. Только кэлин бэйэтэ этэринэн ол боксаҕа дьарыктана сылдьыбытым, онтон кэлбитим диэн этэр. Онон онтон ыла кини оскуоланы улахан класстарга тиийэн дылы мин эччийэ сылдьыбытым. Ото биһи бидэлги курдук биһиэнэ оҕо спортивнай школата, инньэ оҕолору кытта үлэлиибит. Онон кинилэри бу хаамай үрдүк таһымҥа ол тиийэхтэрэ дылы батыһа диэн эччийбэппит. Биһи бастакы базовай этабын ыытабыт. Оҕо хан приемнары барда хатыы, тустууну таптыы, тустууга бэриниилээх буолар гына иитэбит. Ону хорох оҕо холобура бастакы тренерин туһунан ахтымыан да сөп. Эччиэ сылдьар киһитин, кини тиэрдибит киһитин даҕаны этиэн сөп. Оннук балаһынньалар элбэхтэр. Ону бу Айал Лазарев уонна кини тренерэ ол Иван Николаевич бу бастакы тренеринэн эйигин биир суруйабыт диэн эрдэттэн инник кэпсэтиилээх үлэлээбиппит. Онон мин оттон Лазарев куруук миигин бу бастакы тренерим диэн ахта сылдьарыгар мин киниэхэ эмиэ улаханнык махтанабын. Ону то Айал буола бэйэтэ то наһаа бэрээдэктээх этэ. Мин ханыйбынан кини бэйэтин бэрээдэгинэн, бэйэтэ тустууга бэриниилээҕинэн, баҕалааҕынан онон бу ити ситиһиини барыта ситистэ диэммин этэбин. Оҕолору дьарыктыырга бастаан көбүөргэ кэлбит оҕоҕо тугу таба көрүөххэ нааданый тренердэр өттүлэр? Бастаан кэлбит оҕолорго бастаантан дьарык нагрузкатын тулуйа үөрэнэхтэрин наада бастаан эттэрин-сииннэрин онно бэлэмниибит аан бастаан уонна растягатын акробатиканы растягивание гибкэскэ үлэлиибит ол кэнниттэн дьэ техника барабыт Онто холобура оҕону дьарыктыыр дьаҥҥыт эһиги кини истиилин көрөҕүт, үөрэтэҕит буллаҕа диэбит да. Ону буллаҕынаттан холобура иккис нүөмэринэн үлэлиир оҕону эһиги хайдах маннык атакующай стилгэ көһөргө үлэлэр баралларый? Онно уонна дьэ, например, бастакы нүөмэр наар төһө кыалларынан атахтара илиилэрэ тэҥҥэ хамсахтаах оҕолор. Ол иһин кинилэри постоянно атахтары үлэлэтэр этибит биһи. Прокопий Семенович тииниттэн сүбэлэһэн бараммыт наар атахтарыгар дьарык иннинэ, дьарык ортото, дьарык кэнниттэн уонна оччоҕуна биирдэ атакующий момент баар буолар. Атаа, атаа хамсаабат киһи атакующий тугу кыайан оҥорбот. Көмүскэнигэ, көмүскэнигэ баран хаалар. Бу тустууну оҕолорго дьарыктыыргытыгар эһиги хапсаҕай албастарын, тоҕусайынан дьарык кэмигэр хапсаҕайы диэн төһө туһанаҕытый? Хапсаҕай аттын билин контактнай тустуу Например, контактнай тустууну хапсаҕайдартан, конечно, хорох туохтарын приемнарын лаан элеменнери элеменнери Bunu барытын булбата. Хапсайыннар куотааһын иҥиннин буола оһохтоох. Дистанция диэн бар. Ол дистанцияны эмиэ тутуохтарын сөп. Только кинилэр кэннинэн бары оһохтоохтор. Дистанцияны тутуохтарына киһини контроллааннар, например, ойоҕос өттүнэн хаамыахтаах. Уҥа өттүгэр, хаҥас өттүгэр только атахтары түргэнник хамсыахтаах. Оҕо атаҕа оччоҕуна түргэн буоллаҕына утарылаһааччытын ыарахан балаһыанньа Утарылаһааччытыттан кини наак урутаан иһэр буолуохтаах. Урутаан иһэр буолуохтаах. Эһи бу оскуоланы бүтэриэр дылы дьарыктыгыт, холобура онтон арый улаатан бараннар кинилэр сыал-сорук туруоруналларыгар туох үлэ барарый? Холобура мин бу улахан күрэхтэһиигэ тиийиэхтээхпин, мин бу маны кыайыахтаахпын диэн кинилэр өйдөрүгэр тиийэр гына туох үлэ барарый? Онтон дьэ эрдэттэн ити оҕо сылдьыаҕыттан ол биһиги оҕо манна кэлиэҕиттэн манна оҕону тустууну сөбүлүүр курдук гына кинини аһары маҥнай дьэ оонньуу кэриэтэ бу дьарыктары ыыта сатыыбыт уонна элбэх приему билиэн наада ону кытта дьэ улуу күүстээх дьоннору элбэхтик. кэпсиибит. Бу биһиги бэйэбит тустуктарбытын, аан дойду аатырбыт тустуктарын билиэхтээххит диэн бу тустууну көрө үөрэниэхтэрин наада. Мин оттон бу өр сыл үлэлээбитим тухары элбэх үчүгэй оҕолор кэлэн бардылар. Ол гынан баран маннык аан дойду киинигэр, конечно, бу таһымыгар тахсыбатах, бэйэлэрин талааннарын ситэ туттубатах оҕолор элбэхтэр дии саныыбын. Онтон тустуу маастарын быһыытынан ситиһиилээх оҕо элбэх. Онтон дьэ ол аан дойду кылаастаах маастара, үтүөлээх маастар буоларга эмиэ улахан элбэх киһи үлэтэ наада. Онно оҕо ханнык баҕарар оҕо, конечно, баҕа сыал-сорук турунунута наада. Эһи сыал-сорук турунуохтааххыт. Хаамай-хаамай үрдүк таһым диэн бу Олимпиада, Олимпиада чемпиона диэн буолар. Ону хаһан баара дьэ бу тустууга биһиги аатырбыт тустууктарбыт Павел Павлович Пинигини, Роман Михайлович Дмитриеви, Александр Николаевич Иванову, Баһылай Николаевич Гоголевы биһи кинилэргэ кэпсии сатыыбыт. Бу кинилэр хайдах манна кэтиспиттэриттэн аҕыйах хонуктаата бу бэҕэһээҥҥи дылы Баһылай Николаевич манна кэлэн көрө оҕолорго бүрүйэн көрдөттөөбүтэ кинини. Онтон оҕолор билиҥҥи оҕолор тустууну үчүгэйдик билбэттэр. Туох тустуу туһунан кэпсэппэттэр. Бу дьарыктарга кэллилэр, дьарыктаннылар бүттэ. Таххан умнан биһэллэр барытын. Телефонунан дьэти араас оонньуулары оонньуулла, дьонтуктарын суох гына сатыыбыт биһиги. Уонна дьону сыал-сорук туруоруммут оҕо диэн туспа буолар. Биһигиттэн да бу көрбүккэ бүгүн сылдьа манна көрдүү хасырдааҕы саҥата ити кыра оҕолор кэлэн тусталлар, үстэн арыый обургу оҕолор кэлэн тусталлар. Ол иккардыгар уон чаастан эбии бу бэлэмнээх уже тохсус ахсыс тохсус кылаас оҕолоро эрчиллэллэр. Билигин буоллаҕына ити онус кылаастар, он биирис кылаастар эрчиллэ сылдьаллар. Ол курдук бары уонтан бииртэн биир тренер кэлэн үлэлэһэн иһэр. Билигин бэйэбит иитиллээччилэрбит бу Вячеслав Александрович Кривошапкин, Степан Хеминович Сокомап уже бэйэлэрэ туспа тренер буоланнар бу итинник оҕолору кытта үлэлэһэ сылдьаллар. Оҕоҕо психологическай өттүнэн киирсээри туран син биир долгуйуу баар буолар. Ол онно тренердэр эһиги туох диэн сүбэлиигитий-амалыыгытый, ол чааһыгар хайдах үлэ барарый? Оҕо киирэ түстэ киирэ сырыттаҕына обычно настройкалыгын оҕону төһө кини долгуйдаҕына игин обычно бииргэ олорон туран хаама сылдьыахтаах кини долгуйар буолла ыстаҥалаан хааман илиитин атаҕын босхо баран били долгуйбут тугун таһаарыахтаах оттон настройка буолла ону кыайардыы настройкалаан киллэрэбит кини биирдэ мүндэни хөкүндэни тохтуохтаах Туохха барытыгар билин түргэтээһин тэтимэ баран иһэр. Бу туох саҥа технологиялар киирэллэр, саҥа проекттар, программалар ол, ол барыта үрдээх тэтимнээхтик бараллар. Инньэ гынан тустуу эмиэ онтон хаалбаппын. Мен инники баран иһэр холобур айдан иһэр холобур ити биһи хаамай конкуреннаһар регионнар Кавказтар үстөрүттэн түөртэртэн дьарыктыыбыт дииллэр. Только, конечно, ол уосай массыны батах. Кинилэр биирдилэн бэйэлэрэ таба көрбү хайабыт оҕолорун оннук дьарыктыыллар. Биһи манна биир кэмҥэ бу кустук это 203 202 бар десант. Онно группа харыбыт онно бассейнаахтар иҥнэт. Онно группа харыбыт үлэлэһэн көрбүппүт. Только онно биир маннык момеҥҥа кэтиллибиппит. Ити Роспотребнадзор сомбин оннук десакка хоох буолла ди. Оннук ба. Тем более биһиэнэ спортивное единоборство. Иннигин ону интетин кайбатахпыт. Билиҥҥи оҕолортон хаамыйтан бу сылга результаттаахпыт биһиэхэ Куличкин Архан диэн буолар. Кини DTI үһүс буолбута уонна билигин Юность России диэн күрэхтэһиигэ баран бастаан кэллэ. Уонна уопсайа биһиги оҕолорго кыра возрастка республикаҕа Данилов бирииһигэр бастаабыппыт команданан. Онно Тарскай Николай Николаевич биһиги улахан уолаттарга үһүс буолбут команданан. Онон куорат командата биир инники киэҥ сылдьар биир результаттарынан. Онно кэккэ маннык результаттар Дальний Восток чемпионнара баллар эти Всероссийскай турнирдарга бардылар билигин. Онно эмиэ Түүт ол ити туохха бастаата Юнос России. Уонна билигин бу кэлин нэдиэлэҕэ Владивостокка уонна Благовещенскайга күрэхтэһиигэ эмиэ элбэх оҕо барыахтаах. Станислав Егорович хас оҕо Амурскай областка кытта барарый уонна хас возраһынан тусталларый? Онтон основном биһиги дюршатериттан сүүрбэ оҕо барар. Бу сүүрбэ оҕо түөрт возраска тустуохтара. Олор буоллаҕына холобура 2006-7 8 биир возраст уонна 9 11 возраст 11 12 биир возраст уонна 13 14 возрастар. Ити аата холобура 13 14 диэн уже үһүс үһүс иккис кылаас оҕолоро буоллар. Олорго барыахпыт, бастаан самолетунан мантан көтөбүт. Благо, Благовещенскайга көтөн бараммыт, Благовещенскайтан Белогорскайга барабыт. Уонна ох, автобус Автобуһунан. Аха. автобус сакаастаабыппыт, онон бараммыт Белогорскайга баран Михаил Михайлович саха үтүөлээх тренерэ Михаил Михайлович Каженкинниин барабыт. Та кини как представитель барыа, онтон миигин мин была как судья курдук барыам. Онно эти ол сүүрбэһэт тоҕону илдьэ баран туһуннарыахпыт. Манна олох кыраларбыт дьон 13-14 саастаах олор бааллар. Олору основной илдьэ баран туһуннаран атын дойду күрэхтэһиитин, атын дойду олоҕун билэн кэлиэхтэрэ буолла. Кыра оҕолор. Опыт ылан кэлэллэр буолла. Опыт ылыахтара. Күрэхтэһии диэн тугун ханныгын билиэхтэрэ буолла. Тобу маннык выездной күрэхтэр киһиэхэ төһө даҕаны кыайбатаргын хоппоторгун баһаам хаҥаны бэйэҕэр билэн кэлэр буоллаҕын дии. Оннук буолла. Оҕо сознаниета сайдар буолла. Оҕо уже баран атын сир олоҕун көрөн өйө санаататын буолар холобура. Үчүгэйгэ тардыһара эбии күүһүрэр уоннаттан тустуук оҕо буоллаҕына онтон сылтаан дьэ тустан барар буолла. Ити легионерство игин чааһыгар кэпсэтэргэ, тас дойдуга кэпсэтиһии ыытарга үлэ хайдах барарый уонна хайдах ааһарый? Куоракка олорбут быһыытынан манна быһахха иһигэр Дьокуускай куоракка элбэх омуктар олороллор. Илэр через таһарбыппыт. Кэпсэтии Кэпсэтии. Оттон Белоруссияҕа буоллаҕына основном Валерий Петрович кэпсэтиитинэн Владимир Андреев таххыбыта. Билин биир оҕобут да Армения баран эмиэ хураҕа бу күһүн истибитим Армения чемпиона буолбут диэбиттэрэ. Онон баҕар эмиэ Арменияттан баҕар тустуоҕа. Бу оскуола выпускнига да. Бу выпускник ола биһэ манна олох кырадаҕыттан дьарыктаммыт армян уола баара. Грач Грачик Макарчан диэн. 2015 сыллаахха манна Дьокуускайга буолбут чемпионакка эһиги иитиллээччилэргит үрдээх үрдүк көрдөрүүлэри көрдөрбүттэрэ уолаттары кытта ол Россия чемпиона призера буолбуттарын кэннэ Европаҕа уонна миргэ басса сылдьыбыккыт дуо уонна хайдах киирсиилэр ааспыттарай? Биһиги эрдэттэн уже манна Дьокуускай куоракка буолара диэн биллэрбиттэрэ биһиэхэ. Онон биһи манна Бастаан республиканы кыайан хастаапка киирэр туох баар этэ балаһыанньа. Задача турбута. Задача турбута. Ол кэнтэн ким миэстэтэ суох Дальнай Востокка баран миэстэ былдьаһан Россия киирэр эмиэ путевкатын былдьаһыахтаах буоллаҕа. Ол сыаллара соруктара оннук этэ. Уонна эрдэттэн биһи уже кинилэр уже эрдэ бу кинилэр 2010-ҥа дуу 11-гэ эбитэ да уоҥҥа эбиттэр буолаа уоҥҥа уон уон сыллаахтан уже кинилэри Россия чемпиона аан дойду чемпиона туохха Европа чемпиона буолуохха диэн эрдэттэн настройкалар этибит буолаттар ол иһин хахса да дьарыкпыт хэрээккэлиир буолар этибит манна сэттэ чаастан онно күҥҥэ например Кинилэр биир биирдэ эрэ дьарыктаналлар, например, ону көрөммүт, аттарын көрөммүт күҥҥэ икки, икки дьарык курдук оҥорор этибит. Аны уонна бу Россияҕа тусталларыгар уже настройкалаахтар буоллай кинилэр. Уонна эрдэттэн уже ыйааһыҥҥытын иһин уже эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Ыйааһыҥҥытын ыытыы уохтаах ким ханна ыйааһыҥҥа тустан бачча сылга бачча сылга иһин уже Россия чемпиона буолаҕыт аан дойду тахсыахтааххыт Европаҕа тахсыахтааххыт диэн эрдэ настройка баар этэ. Инник. Ол аата эрдэттэн эһиги кинилэр талааннарын өтө көрөҥҥүт, эрдэттэн кинилэри психологически бэлэмнии сыртаххыт ол аата улахан стартарга. Улахан стартарга уже почти группаҕа бу тоҕуһун аҕыс сыллаах төрүөхтэр группаларыгар кинилэр элбэхтэр этэ. Например, биир ыйааһыҥҥа астыы сэттэлигин киһи буолар этэ. Бу Дьокуускай куоракка. Например, республикаҕа киирсэргэ хамаандаттан биир-икки киһи киирсэр буоллаҕына, атыттар уже атын хамаанда бараалаллар этэ. Онон кинилэриттэн уже эрдэттэн бэлэмнээн, ону ким тахсар тахсыбата уже биллибэт. Ону кинилэр улахан тугу бэйэлэрин истэригэр улахан конкуренция ааспыттара. Онтон кэлин эмиэ итиннэ олор олороннор улахан ситиһиилэри ылбыттара холобур сүрбэ сыллаахха дылы Россия күрэхтэһиилэриттэн оҕолорго араас бөлөххө молодежка ити биһи выпускниктарбыт даҕаны сүүс мэтээли аахпыппыт. Онтон сүүрбэччитэ туох кыһыл көмүс уонна аҕала призердэр. Оны турмалаана биһиэхэ хаамай үрдүк көрдөрүүлээх дьылбыт 2015 сыллаахха буолбута. Онно биһиги бу манна Россия буолбута. Ол Россия турмалаана биһиги икки уолбу бастаабыта Иван Оконешников диэн Орто Халыматтан төрүттээх бу туох олорбута олорбуту Уонна трамалаҕына Петр Константинов диэн төрдө Бүлүү баран биһиэхэ олох кыра сааһыттан эрчиллибитэ, кини олорон ол кий бастаабыта. Онтон Верхоянскайтан төрүттээх Егор Слепцов диэн иккис буолбута. Кинилэр Россия сборнай хамаандатыгар киирэннэр уонна бу тренердэрэ Прокопий Семенович уонна Никита Николаевич буоланнар ол сборнайы кытта үлэлэһэннэр уолаттар икки уолбут аан дойду таххыбыттара. Ол тахыыларыгар турмалаҕына ким Иван Оконешников бастаабыта, ким ыллаҕына үһүс буолбута Петр Константинов үрдүк оҕус ыйааһыҥҥа. Онтон Европаҕа таххан Егор Слепцов үһүс буолбута. Ити үрдээх бу оскуолаттан бээтиттэн эрийиитинэн таххытыгар үрдээх улахан мин ситиһии дии саныыбын. Ити уолаттарбыт аан дойду таххыыларыгар турмалаан ити кэмҥэ Куорат администрациятын ким баһылаан олорбута? Айсен Сергеевич Николаев. Уонна ол кэмҥэ турмаллаҕына ити федерацияны кини халайбыта. Онно кинилэр федерация үлэтин түмүгэр второй оскуолаҕа оскуоланан чиэрэс Америка холбоһуктаах штатын Агая диэн штатын кытта сборнай кэлэн биһини кытта утарыга сүүтүөр аҕыс түөккэ кинилэр хотторон тураллар. Мин саныыбын ээ, биһиги Куорат аатыттан тустубуппут, барыта биһи оҕолорбут. Онтон кинилэр бу Агая штата. Агая штата диэн билбэтим гынан баран биир эрэ мөлүйүөн буолбатах буолуохтаах биһи республика курдук. Ону мин билэрбинэн уонча мөлүйүөн курдук нэһилиэнньэлээх. Олор сборная кэлэннэр. Олор буоллаҕына кыаттаран барбыттара, ону буоллаҕына ол иһиттэн Ити биллэрэллэр этэ Америка холбоһуктаах штаттарыгар сборная тиийэ интэн таххыбыт уолаттар эмиэ бааллар эбит этэ. Ону үрдэ улахан күрэхтэһии буолтун ити Айсен Сергеевич тэрийиитинэн, ити федерация тэрийиитинэн итинник триумфка в полном аншлаге, ол это олох толору этэ. Биһи арай да оҕолун барытын муспуппут. Үрдээх үчүгэй хатыһыылаах күрэхтэһии буолбута. Ону таһынан ити боотурдар оонньуулара сүрдээх хатыһыылаах ол иһин боотурдар оонньууларын наһаа элбэх оҕо кыттар. Ити сүрдээх аата да үчүгэй. Былыргы боотурдар диэн олор хахаларга иитиллэн таҕыстахтара дии. Ону билиҥҥи аныгы үйэҕэ ол боотурдар оонньууларын өрө хабан. Ол иһин итиннэ хааччахтааһына суох буолан элбэх тренер оҕолору илдьэ кэлэн Манна центрга ити Чурапчыга да буоллун, биһиэхэ да үксүн ыытыллан кэллэ. Центрга оҕолорун бэрэбиэркэлээн маастарство үрдүүрүгэр көмө буолар эбит. Ону таһынан ити Пинигин турнир, Павел Павлович Пинигин турнира үрдээх күүстээх барар. Александр Иванов киэнэ итинник республика күрэхтэһиилэрэ, турнирдара барыта үксүн биһи кыттыта суох уонна биһи ситиһиитэ суох Бини биһи үс иһиттэн түспэппит диэн биир лидер күүстээх утарсааччылар буолабыт диэн ааттыыбыт. Уонна турмуллаҕына этиэм этэ бу кэнники кэмҥэ оскуола тэриллиитэ онус сылын кэнниттэн дуу хайдах дуу кэнники кэмҥэ хас биирдии күрэхтэһиигэ биһиги иитиллээччилэрбит хайаан даҕаны выпускниктарбыт баар буолаллар. Сорохторо үрдүк көрдөрүүнү ситиһэллэр, сорохторо турмаллаҕына. кыттыыны иһин биир ылаллар. Онтон уопсай кыһаны хайдыыны бу манна бардахтара дии. Тустуу быраабылата этэринэн, оҕолор тустуу буолар күнүгэр сарсыарда ыйааһыннаналлар, онтон өскөтүн финалга таҕыстахтарына эбэтэр утешительнай киирсиилэргэ киирсэр буоллахтарына, сарсыҥҥы күҥҥэ бэлэмнэнэн эмиэ ыйааһын үүрэллэр дии, ол чааһыгар тугу этиитигитий? Ол чааһыгар бу хайын иҥин сбору үчүгэйдик ааспыт оҕолор, хайын сбору үчүгэйдик икки этабы сбор үчүгэйдик ааспыт оҕолор ити ыйааһын үүрүүтүгэр улаханнык ыарырҕаппаттар. Оттон биир сбору ааспыт ситэ дьарыктамматах буоллахтарына, билиҥҥи ыйааһын түһэрээһинигэр быстан хаалаллар. Тустуу киһиэхэ кыайыылары-хотуулары эрэ буолбакка, киһи быһыытынан үүнэн-сайдан тахсарга, араас хайысхаларга сыалы-соругу ситиһэргэ, характеры психологически бэриммэт буоларга үөрэтэр диэн этиигэ эһиги санааларгыт? Онтон мин итини санааҕа эмиэ олох сөбүлэһэбин. Уонна оҕолорго эмиэ бу кыра оҕо эрдэхтэриттэн эмиэ куруутун итинник кэпсии сатыыбыт. Биһи бу улахан тустуктартан бастакы көлүөнэ тустуктартан холобура элбэх биллиилээх республика биллиилээх улахан учуонайдар тахсыбыттара олору кэпсиибит холобура бастакы Россияҕа бастакы чемпиоммут Николай Антонович Гоголев бу университетка элбэх сыл профессорынан доктор исторических наук буолбута ол курдук Петр Гаврильев диэн эмиэ учуонай уонна Николай Петрович Босиков диэн бу учуонайдар бары Алкавиат Сидорович Иванов диэн бу бастакы эмиэ көлүөнэлэртэн биирдэстэрэ Россия чемпиона призера хайдахтаах ордук улахан доктор медицинских наук буолбутай ол туһунан биһиги кинилэри эмиэ билиһиннэри сатыыбыт уонна олимпиецтарбытын хайдахтаах ордук кинилэр улахан бу хахай илин дьону барыта кинилэринэн киэн тутталларын ол иһин дьэ эһиги эмиэ онтон оннук тустууга оннук улахан ситиһиини да ылбатаххына олоххутугар тустуу иһин биир туһалыыр эһиэхэ тустууга олоххо ситиһиигэ дьулуурга бэйэҕит улахан үлэһит дьон буоларгытыгар оннукка иһин биир бу тустуу иһин биир көмөлөөх буолуо диэн кинилэргэ элбэх кэпсээни кэпсэтэбит оҕолоргут да биир биир даҕаны буоллун оннук элбэх примердэри ити эппитим курдук кэпсиигин ону оҕолор иһин өйдүүллэр истэллэр холобура билигин бу эһиги компанияҕыт Айрон компания салайааччыта Макар Николаевич Зарянов хайдаттаах курдук тахсыылаахтык үлэлии сылдьарый бу билиҥҥи дьоҥҥо билиҥҥи оҕолор итинник бизнесменнэр иһин тустан иһиттэхтэринэ ону өйдүүллэр уонна биһиги биһиги школабытын бүтэрбит эмиэ бу Дети Азии призера, Россия призера оҕолорго, эдэрдэргэ уонна элбэх турнирдары республиканскай, всероссийскай турнирдары кыайбыт Саха сирин Тарскайга чемпиона улахан ыйааһыҥҥа эмиэ оттоку 82 ыйааһыҥҥа тустубут Ян Емельянов диэн эмиэ үөрэнээччилээхпин. Кини билигин куоракка биир бастыҥ предприниматель Емельян диэн улахан торговай Емельян диэн торговай центрдаах Емельян диэн кинотеатрдаах бу ол туһунан эмиэ этэбит кини олоххо хайдах курдук эмиэ биир отто куорат киэн туттар предпринимателэ буолар. Уопсайынан маннык диэн эттэххэ ити спорт уопсайынан ото киһини закаляйдыыр буоллаҕа дии. Киһи характерын, киһи өйүн санаатын үрдэҕин закаляйдыыр. Онон тэбин били тустуук буоламмын тустуу туһунан кэпсиэм. Холобур, тустууга аҥаардас били кыайыы эрэ буолбатах, хотторуу диэн эмиэ баар, хотторуу хомолтото, кыайыы өрөгөйө. Ол курдук холобур ити бу предпринимательскай атыы эргиэн өттө эмиэ оннук. Холобур, наар барта үчүгэй хатан испэт. Ханна эрэ ыарахаттары көрсөҕүн, ханна эрэ эйиэхэ дьыалаҥ хатаммат. Ол онно холобур бу тустуунан чуолаан бу дьарыктаммытым миэхэ үрдэҕин көмөлөһөр. Холобур хотторон баран тостон хаалбакка олох иһин биир залга кэлэн, иһин биир эрчиллэн, иһин биир ыһыалбын итиһиэхтээхпин диэн холобур күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ баран этэргэ дылы онтон били чочуллан характерым хайдар. Ол курдук бу предпринимательствоҕа эмиэ холобур киирэн бараммын эмиэ ыарахаттары көрсөн уже хайда эрэ хады үөрэммит курдуккун. Ол иһин улаханнык били ханаан ханаан түспэт, этэргэ дылы били уже мучалы подготовленный буоллаҥ дии. Вот ол өттүнэн то бу тустуу оскуолатын ааспыппыттан мин олус үөрэбин уонна то мин олоҕум дьоло диэн саныыбын. Вот уонна бу Душа 3 коллектива үрдээх үчүгэй этэ. Бастакы тренердэрим Владимир Семеновичтан аҕалаан Николай Николаевич Никифоров, Прокопий Иванович Иванов, Валерий Петрович Керемясов бу курдук тренердэр баар буоланнар этэргэ дылы бу аҕа тустуута эмиэ үрдээҕин хайда турар. Буота то уонна да элбэх буолла тренердэр. Буота ол иһин буоллаҕына бу бу балаанньанан туһанан тураммын тренердэрбэр үрдээҕин улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Кинилэр чахчы бу киһи оҥороннор, бу тустуук оҥороннор, киһиэхэ бу характер биэрэннэр күн бүгүҥҥэ дылыта этэргэ дылы үлэлии-хамныы сылдьабыт дии санаабын. Минскэй куоракка баргын дуу, ханна эрэ атын сиргэ сылдьаҕын? Атын бу город-герой Минск бар. Оннуттан үлэлии-хамныы сылдьабын. Билигин ханнык дуоһунаска олороҕунуй? Артык бэйэн тускунан кэпсээ. А то пока данный момент бу сылга мин туох старший тренер сборной команды буолабын. Юниордар, юниордары до 20 лет курируйду сылдьабын. Юниордарга е. Ага, юниордарга. Эти Роман Дмитриевка юниордары аҕалаһахтаан дебит да, бэйэм командаҕын. Роман Дмитриевка эти бастакы нүөмэрдэри уонна перспективнай уолаттар эти дэтиэммин. Таһаамай Белоруссия үчүгэй уолаттар бастакы нүөмэрдэр дэтиибитим. Барытыгар. Сөп сөп. Биһи бу туох диэн эриэбин мин биһи оскуолабыт эн биһи үөрэммит оскуолабыт эн биһи дьарыктаммыт оскуолабыт туһунан блок уста сылдьабыт. Онно ол оскуола туһунан кырдык бэйэн санааҕынан үллэстиэн дуу урукку мүччүргэннээх сырыыларгынан диэбиккэ дылы хайдах оҕо сааһын онно ааспытай? Душа 3 диэнтэн туох ба хаам үчүгэй спорт школа буоллаай. Онно кэлбиппиттэн үөрэбин бэйэм наһаа даҕаны туох үчүгэй школа кэлбиппин эбит диэн. Душа 3 туга диэн именно спортивный буолбакка эрээри биһи боростой иккис оскуола үөрэннэхпитчи. Ол иһин көннөрү били боростой оҕолор кытта үөрэнэн, а так спортсменнары кытта дьарыктанан, көннөрү студеннары кытта олорон, бииргэ бартыгар онно бартыгар приспособись гынаммыт кыра оҕолор үчүгэй баайда олордубут дии саныыбын уонна жизненный опыт буолла. Анырытык киһи хайдах Боростой школа диэн били общеобразовательная школа диэн этаҕын дии Владик? Оннук аха. Куорат иккис оскуолатыгар үөрэммиппит, общеобразовательная школаҕа үчүгэй баа школаҕа үөрэнэммит, куорат оҕолору кытта үөрэнэммит, кругозор бөҕө куппут да. Оттон оннук курдук буолар буолла. Мээнэ уотах буолла. Баҕар ол иһин да буоллар оскуоланы мин бүтэрээт сразу бу манна Белоруссия курдук куоракка улахан куоракка кэлэммин соҕотоҕун үөрэммитим дии. Ону били дьону кытта дьону кытта общайся гына үөрэммит иһин буоламмын дуу хайдах дуу ол иһин били уопсай тыл туох белорустарга турар уопсай тыл булан хайаан шибадик манна ми үөрэнэммин бу билигин бу Белоруссия куоракка үлэлии сылдьар буоллаҕым дальше хааламмын. Мин Дюшаҕа 2000 сыллаахха кэлбитим бу ити залбыт Валерий Петрович Кермясов аатынан залга хаҥарылларыгар кэлбиппит сразу. Валерий Петрович Кермясов кэлбитим мин үөрэнэ Валерий Петрович тренербэр. Онон бэйэм бути наһаа үчүгэй тренергэ түбэспит диэммин олох бэйэм эмиэ үөрэбин. Уонна туох тренерский састааппыттаҕына олох үчүгэй этэ онно. Валерий Петрович баар этэ, Прокопий Семенович баар этэ, Владимир Дмитриевич Попов баар этэ, Николай Семенович Кочкин, Онно өссө кимнээх бааллар Николай Петрович, Федот Архипович, Никита, Никита Николаевич, ынырык үчүгэй туох састаап этэ ол хаҕана. Билигин даҕаны ото ол састаап бары бааллар. Сарсыарда кэлэннэр зарядка отоллор этэ. Уонна залга төһө баара сылдьар этибит. Даже тон дьарык наһаттахпытына чэ таххын барын киэһэ тоҕуска үүрэн ыыталлар этэ. Иһэ буолуо хватит диэн уоппутун хатаан хайаан. Наһаа да үчүгэй кэмнэр этэ оҕо. Основной дьарыктан ужиннаан баран эмиэ такаачыыппыт да. Оннук курдук аа оонньоон футболлаан диэн курдук. Дюшаҕа дьэннэн хаамый улахан ситиһиилэрин ханныктар этилэрий? Дюшаҕа дьэ мин хаам улахан ситиһиим диэм оттон чемпион России буолбутум онно чемпион Европы призер Европы буолбутум дии 2004 сыллаахха. Ол иннинэ Тупиковая Россияны кыайбытым Менделеевскай куоракка 2003 сыллаахха. Онто 2003 сыллаахха туох тахсыылаах Россияҕа Самараҕа онно эмиэ үһүс буолбутум. Онно мин большой кыра буоллам. Недовес этим, недовесик туста сылдьаммын. Чөрдөн биир аҥаар киилэлээх сылдьаммын, чөрдөн иккигэ үһүс буолбутум. Онно эмиэ Европаатах кыахтаатым эдьигинэ. Онно Шамиль Тагирович хайаан бile яһаным кыратын иһин туох перекидка биэрбитэ. Онно перекидка хоттороммун кыайан барбатаҕым. Онто 2004 сыллаахха чордон 6 киилэ уверенно бастаабытым Россия Сочига барыларын кыайан. Ол Сочига саа тапааны иһин кыайбытым быһаатыйы? Сочига саа тапааны кыайбытым. Тон иһин туох уоттары күстээх уоттар барыларын спокойно кыайталаабытым. Финалга 10-0 кыайбытым. Астин ол. Ол Европа баран үс балан кэлэҕин дии. Ол Европа баран бараммын полуфиналга Беларуска хотторобун. Кондратович, Кондратович Алексей диэн олга. Хотторобун онтон 2004-кө буолла. Ол онтон 2005-кэ оскуоланы бүтэрэн Белоруссия тиийэн кэлэбин. Кэлэн манна ол Кондратович Алексейбин 10-0 кыайым манна. Ол киһин уже кэлэ буолбутун дьэ. Ол иһин да кэллэ кэлэ сразу реванш ылбытым манна. Итини холобурдар элбэхтэр улахан преподаватель да буола сылдьар оҕолор бааллар. Улахан оттон атын атын да туохтарга холобура уран оҥоһуктарга үлэлиир уолаттар бааллар. Олор тустан билигин тустууларын бүтэрэн баран бу Алеша Эверстеп диэн биһиэхэ бильярдка үчүгэйдик республикаҕа биллэр республика таһыгар биллэр бильярдист кини буоллаҕына бу биир республика эмиэ үчүгэйдик биллэр бу юбилейнай Киргэ, Киргэ пиирмаҕа эмиэ биир бастыҥ юбилейр оҥорооччунан үлэлиир. Итинник оҕолор отто ааттаталаахтахха бэйэлэрин бэйэлэрэ туспа суоллаах истээх предпринимателлэр эмиэ элбэхтэ. Тутууга да бааллар тутуу үлэһиттэрэ. Ол буолар ки тренер туга ото ситиһиитэ тренер тренергэ махта үлэтин туһугар диэ бу дивиденд диэбит курдук дьоннор оҕолор бэйэлэрэ кэлэннэр курутун махтаналлар тэрилтэлэргэ эн тиийдэххинэ эн үөрэнээччилэрин үчүгэй баҕа үлэлии сылдьаллар көрдөххүнэ ол үчүгэй түмүк диэн буолар. Үгүс тренердэрбит биһиэхэ үлэлээннэр бииргэ биир санаанан сүдэ энтузиаст дьоннор эбитэ. Бэйэлэрин бириэмэлэрин куоттарбакка үтүөлээх тренер буоллулар. Холобур, мантан ити Прокопий Семенович Иванов, Никита Николаевич Никифоров, ким Иннокентий Семенович Кочкин, онтон бу кэнники Дмитрий Дмитриевич Томскай, ону таһынан Владимир Дмитриевич иһиттэн эмиэ ити улахан Россия тиийэ барбыта оҕолорун эрчийэн эптэ. Онон бу оскуола примерно кыратык итинник кэпсээтэхпинэ итинник уонна турмуллаҕына биир сүрүн соруга диэн бу биһи бары түмсэн үлэлээммит куорат оҕолорун бу тустууга холбоон ити биһи иһитиилэрбитин эрэ кэпсээтибит. Онтон төһөлөөх киһи тустуунан эрчиллэн төһө да үрдүк көрдөрүүнү ситиспэтэр бириэмэтин мээнэ эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, киһи быһыытынан сайдыылаах үчүгэй дьоннор үөскээн тахсыбыттара буолуой. Таһаама биир чаҕылхай киһибит Ян Емельянов. Кини республика олох күүстээх Азия оҕолорун үрүҥ көмүс призерэ, Россия чемпиона призерэ, уонна кэнники улахан дьоҥҥо сборнайга сылдьыбыта. Уонна аҕатын баҕатынан Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар били визаны уһуннук биэрбэт буоланнар үс ый эрчиллиигэ тиийэ сылдьыбыта. Тэйтэхинэ аҥардас онно таххалларыгар да ыарахаттардаата. Ол иһин уһун баҕайытык виза баарылар сыл курдук Владивостокка олорбут. Оннук курдук улахан дьулуурдаах дьоннор ити. Ол иһин кэнники үрдээх үчүгэй билигин уол атаҕар туран ити спортзаллаах киинэ туттарда бу куоракка кинозал. Ону үчүгэй курдук билигин итинник курдук биһи чаҕылхай ыччаттардаахпыт. Кини кини билиҥҥи кэмнээҕи биһи чаҕылхай киһибит. Онон. Биһи үлэлибит үлэбитигэр холобур ити үлэлибиттээх ити ситиһиилэр, итини оҕолорго үлэлээһин барыбытыгар даҕаны таах мээнэ суола иһэ ол ааспата. Оттон миэхэ да бар, мин заслуженный работник Российской Федерации тиийи бардым. Онно хаҕа гинэйинэн барта бар. Тустуу эйгэтиттэн атын эйгэҕэ уолаттар эмиэ бараллар. Холобура ким эрэ 11 кылаас кэнниттэн үөрэх өттүнэн барар, олох араас туохтарыгар хайысхаларынан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Тустуу кинилэргэ тугу биэрбитэй диэн. Это ровно еще вопрос только мин итини биир манныктан хаҕылыахпын баҕарабын. Яха манна балачча таһымнаахтык оҕолорго тустубут, улахан да дьоҥҥо тустубут Саша Захаров диэн уол бар. Билигин кини правоохранительный органнарга үлэлии сылдьар оҕо второй школа үөрэммитэ үрдэ үчүгэй бэйэтэ бэрэдэктээх оҕото ол буоллаҕына ити оччолорго түннүк диэн телепередача бар этэ. Онно олох улахан ведущай туох буолан сылдьар кэм этэ. Онтон киһи тустууга эмиэ сылдьар буолла олох ордаҕыттан. Тустан барар кэмигэр инне ити ити уолга эбэтэр телевидениени эбэтэр тустууну талаҕын диэн боппуруос тура сылдьыбыта. Ону тустууну талан турардаах. Оннук оннук. Ото итини хиэттерин эттэххэ биһээто туох үлэ идэни талыыга туох үлэ тубу үөрэх халааты ыытар, университет ыытар, политикатыгар барытыгар биһи кыттыһабыт. Холобур, оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорбутугар идэммит били сыл аайы тугу ыыталлар диэн. Ориентацияҕа онно кытыннаран эрдэттэн ити холобур физкультурныйга туттарар буоллахтарына тугу физподготовкаларын спецтуохтарын эрдэ туттараллар этэ. Это ол практика билин да бар. Онто бу кэнники кэмҥэ основном тарыча результаттаах олорбут туохха олимпийскай революция киирэллэр. Инни бүтэрбит оҕолорбут элбэхтэр. Инне оҕолор үлэлиир оҕолорбут Росгвардияҕа даҕаны, МВД-га даҕаны элбэхтэр. Бу Макар Жиранов үчүгэй баатык билигин ити туох диэххэ бизнес бэйэтэ тэринэн үлэлии сылдьар ити курдук Ян Михайлов кем бар, Макаровтар бааллар, успешный эмиэ туохтар олор биһиэхэ бэйэлэрин кыахтын үрдээн көмөлөһөллөр. Выпускниктарбыт үрдээн махталлаахпыт уонна биһиэхэ хас субата айы кэлэннэр манна дьарыктаналлар, эрчиллэллэр. Василий Васильевич, билиҥҥи туругунан тобу спортивнай школабытыгар хас филиалы үлэлии турар куорат эркинигэр уонна хас уопсайа хас үлэһит эһи штаккытыгар баарый? Тон билигин биһи штабпытыгар 25 үлэһит бар, уопсай үлэһитэ, онтон 12 тренер, түөрт администрация үлэһитэ уонна вспомогательный персоналлар бааллар. Сөп, 570 оҕо үөрэнэр биһиги оскуолабытыгар түөрт филиал бар биһиэхэ. СОЖ номер 21, 25, Мархийская школа номер 1, уонна 33 школа. Түөрт филиалны үлэлиибит, онно тренердэрбит эмиэ онно үлэлииллэр. Сарсыарда аҕыс аҥартан киэһэ сэттэ дылы дьарык бара турар. Иккиччи биһиэхэ холобур бириэмэтинэн школаларга бириэмэлэринэн аттараллар, оттон манна аҕыс аҥартан сэттэ дылы оҕолор группаларынан кэлэ тураллар. Түрдүнүт группалар уопсайа тугунан предпрофессиональная программа диэн үлэлиир бэһи. Онно холобур хаҥас стандартпытыгар били алта туох базовый уровень сложности уонна түөрт углубленный уровень сложности диэн группалар бааллар. Олорун үлэлиибит уонна основной ыһылбыт биһиэнэ оҕолору доруобай эт-хаан өттүнэн хайдылаах оҥоробут наада. Доруобай образ жизни тутуһалларыгар уонна бэйэлэрин кыанар буолаллары ситиһэбит биһиги. Так уонна били доруобуйалара үчүгэй буола-буола тустууна дьарыктанар буолуохтар. Уолаттар да буолла, кыргыттар да эмиэ дьарыктаналлар аҕыйах кыргыттар. Устный требованиеттан доруобуйата пяти буолла биһиэхэ оскуолабытыгар киирэллэр. Тугунан билигин навигатор диэн туох баар программа. Ол навигаторга заявка быраҕаллар. Уонна заявка бараҕамман биһиэхэ манна подтверди гынаммыт онно кэлэн доруобуйалара үчүгэй буоллахтарына справканы ылаллар доруобай диэн. Уонна онон кэлэннэр тренергэ киирэннэр дьарыктан хаалаллар. Онтон маннык спортивный норматив пин курдук ылыллыбыт туох Спортивный нормативтар бааллар, оттон били группаты группа көһөргө нормативтар бааллар туохтар переводной. А так основной биһиги бараларын лаһатык кэлбит оҕолор бараларын. Улахан дробитер үчүгэй эппиттии буоллааны. Сардаҥы дьарык аҕа саҥаартан уонна уонтан буолар, онтон киэһээҥҥи өттүгэр дьарык хастан буолар? Холобур, начальник группалар аҕа саҥаартан уоналы дьарыктаналлар. Онтон орто группа кэлэр, средний возраст. Онтон үстэн начальник туох кэлэр, эмиэ группа, уонна түөт аҥаартан улааттар дьарыктаналлар. Холобур, кинилэр хас өйдүүрүнэ буллахтарына маннык эрэ эбиэттэн киһи дьарыктаналлар. Хас да маны дьарыктаммыт оҕо били киһи эбиэттэн киһи баран үөрэнэр буолар. Семенинэн үөрэнэллэр олиин оннук аттаран. Туох спортивное питание то билин биллэн турар хайдан турар оҕолорго ол чааһыгар хайдаҕый уоннаттан дьарыкка киирээри тураннар телесный осмотр ааһаллар Ол туһунан. Тути хас биирдии дьарык иннинэ быраас быраас бар биһиэхэ манна үлэһит. Ол быраас осмотр оҥорор, туохтарын эттерин көрөр. Тирии ыарыылара элбэх буолааччы обычно тустуктарга. Ону барытын көрөммүт биһиги кыра туар мин таҕыста да персикайдан эмтиибит или туохха кожный венерологический диспансерга ыытабыт. Оттон дьарык бириэмэтигэр Эмиэ бырааппыт манна постоянно баар, ону көрө сылдьар, холобур кинилэр туохтарын, доруобуйаларын, холобур ким эрэ нагрузканы тулуйбакка бэйэтэ эргийиэн иһэ буолла оҕолор. Онно им барытын көрөн истэ сылдьар. А так питание өттүгэр онтон оҕолор бэйэлэрэ витаминнэринэн холобур витамин ылан иһиллэр. Основной ити биһиги наһаа ону купурура сатаабыппыт, тоҕо диэххэ оҕолор кыра оҕо организма түгэнник восстановить буолар син биир. Ол иһин полноценный аһылыгы аһаатахтарына олор восполнение буолаллар. А так ити спорт высших достижений бардахтан кырдьык дополнительный фармакология киирихтэн буолла Тустууга оҕолорун биэрбит төрөппүттэргэ баҕа ханааларгыт уонна сүбэҕит-амаҕыт төрөппүттэргэ. Отто биһи төрөппүттэрбит эми улахан махталлардаахпыт, махталлаахпыт мин точно. Холобура манна үөрэммит оҕолор ити этэн ааспыт эми Ян Емельяновы, холобура ол Аял Лазаревы төрөппүттэрэ хайдахтаах курдук кинини тустуук буолаллары, кыһаллаллары, кинилэри бэйэлэрэ эмиэ аҕандас бу биһиги манна дьарыктаама ыыттыбыт. Ол ыыппыппыт кэннэ дьиэлэригэр эмиэ бэйэлэрэ дьэ тустуу туһунан кэпсэтэллэр, спорт туһунан кэпсэтэллэр, спорт туһалааҕын туһунан кэпсэтэллэр. Ол барыта оҕоҕо бэриллэр. Ол барыта эмиэ биир улахан воспитание, иитии, ол тустууга бэриниилээх буолар кэмиэ. Оны төрөппүттэр сыһыаннара хайата да эбиэт бу тустууга дьарыктанын диэн оҕолору бада биһиэхэ эрэнэн аҕалаллара ол эмиэ улахан биһиэхэ эппиэтинэс. Ону таһынан бу күрэхтэһиилэргэ оҕону элбэхтик үчүгэй тустуук буоларыгар элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьыан наада буол. Онно биһи төрөппүттэрбит билиҥҥи туста сылдьар уолаттарбыт республикаҕа ситиилээхтик оҕолорго туста сылдьар оҕолор төрөппүттэрэ бу оройуоннар икки ардыларыгар күрэхтэһиилэргэ оройуон республика таһыгар да күрэхтэһиилэргэ бэйэлэрин хаччыларынан оҕолорун хаччылааннар күрэхтэһиигэ наар ыыталлар туһуннараллар биһиги ол туһугар төрөппүттэргэ олох махталлаахпыт оннуттан тустуу диэн спорка биһиги куруутун этэбит бу туох баар спорттан барытыттан тустуу киһини эт-хаан өттүнэн күстээхтик бэлэмниир. Уонна тустуу диэн син биир улахан үлэ, маны тулуйуохха наада, оҕо харахтарын иитэр, үөрэтэр. Ону тустуунан тулуйан тахсыбыт киһи арый кандидат мастера даҕаны пиэрибэр изээттээх да тустуу буолбут киһи уже харахтара атын оҕо үлэҕэ үөрэххэ ситиһии тардыһыыта эмиэ туспа ситиһиитэ наар инники диэн баҕарар дьулуура дьулуурдаах киһи буолар үлэҕэ даҕаны спортка даҕаны дьулуурдаах олоххор эмиэ бэриллэр диэммин мин төрөппүттэри гэкэ этиэхпин баҕарабын Мин этиэм этэ бу биһиги оскуолабыт эпти тренердэрэ бары энтузиаст бары хаастаах дьоммут олор буоллаҕына Республика хайдыытыгар эмиэ биһи кылаапы баар. Тоҕо диэтэххэ элбэх турнирдары ыытабыт. Онно оҕолор кэлэн тусталлар. Уонна турмаллаҕына спордунан мин эдэр эрдэхпиттэн дьарыктаммытым. Эпти. Уонна ити кэнники кэмҥэ сааһыран баран бырахпаккабын, бэйэм сыалбын ханан эрэ ситистим дии саныыбын. Ити ааттаталаабытым курдук, эдэр сылдьан ол ордук туох атаххыбатахпын. Ол онон туран буоллаҕына эдэр ыччаты барытын оннук ыҥырыам этэ эбит. Биһиэхэ бу маннык үйэбит тухары спорка сылдьыбыт дьон элбэхпит. Билигин эриллэ да сылдьабыт. Оттон үйэ доруобуйа баар буоллаҕына, атын балаһыанньа таххыбатаҕына, билигин даҕаны мин саныыбын ээ, ити Иннокентий Семенович Егор, Егор Иннокентьевич Черкашин курдук үрдүк көрдөрүүлээх тренердэр хайдах үлэлиэхтэрэ буолуо кыра оҕолорго кытта. Онон спорт көмөтө улахан туһатын бу биһиги ветераннар хайда эрэ бэйэбитинэн даҕаны көрдөрө сылдьыбыт дии курдук. Санаабар. Холобур буолар. Холобур курдук. Ону тааттыбытыгар сылдьар дьоннор улаханнык ити баҕар оннук туохтаабаттары да буолуо гына баран ыраахтан хаттан эрэ көрдөххүнэ иһин сааса да эттуомутуттан быдан тахыахпытыгар дылы манна иһин үлэлэһэн тугу эрэ ситиһэн кэллэхпит. Онон спордунан дьарыктанныннар дьарыктыырга биһи бэлэммит манна куорат оҕолорумартын Итинник. Ютубу көрөөччүлэргэ, болельщиктарга, ыалдьыккытыгар махтанабын. Эһиги баар буолуҥҥутуттан бу тустубут эйгэтэ иһин биир хайда туран диэммин эрэнэбин. Төмү баҕаһанам диэн бу олох тугунан хаамыытынан билигин ити туохтарга киһи тиритин таһынан истэр курдук туохтары санаалары нигин хоруйаллар мин инна туттунуохтарын баҕарабын холобур тустуук кайтарар да буоллаҕына кинини өйүүр киһитэ тугу буолла киниэхэ ыалдьааччыта холобур улахан күрэхтэһиигэ эн тугун норуотун киһитэ кайтарда норуот барыта кайтарба курдук буолар инньэ гынан кинини уолбутун көмүскүүр холобур норуот биһиэрэ барбыт иннэ наһаа куһаҕан сыананы биэримиэхэ наада Эптэ оннотон төһөнөн спордунан, физкультуранан элбэх киһи дьарыктанар да оччонон норуот чөл конкурентоспособнай уонна туох буолар буолла. Олорор кэмитигэр сыанабыл ылар буоллахпыт диэн олоор. Аты баҕар эбит мин төрөппүттэргэ холобур оҕолоргутун тустууга биэрин. Тустуу тоойдохха хаамай баадабай көрүҥ буолар. Холобур начальнайда подготовка ааспытын кэнниттэн ханнык баҕарар көрүҥҥэ таптаабыт көрүҥэр кэлин да баран деп, оттон үбүлэтээн хаалын деп булла ди. Тустуу били физический, гармонический развитие буола булла ди. Туох бар без качественный бартын хайыннарар. Онон хайдыл эргиччи хайдылаах ол оннук хайдан тахарсын тустуу тоҕо. Онна тон тренер үчүдүк бээлэрин үлэлиир туох буолуохтарын наада. Фанат, фанат бэриллиилээхтик үлэлиэхтэрин наада. Холобур инники сылларын көрөннөр онно туох баар үлэни барытын өйдөрүн санааларын барытын уураннар үлэлээтэхтэринэ хаһан баар ыалы иһитиэхтэрэ диэн Главное үчүдүк целенаправленно үлэлэрин нааданы. Ото аан бастан ото баҕарыам этэ чахчы хас биирдии оҕо спордунан эбэһэ дьарыктаннын диэн холуур тустуу эрэ буолбатах буоллаҕына ото атын да үчүгэй баай көрүҥнэр бааллар. Ол эрэн мин бэйэм тустуук буоларым быһыытынан ото эмиэ тустууну пропагандалыах диэн курдук. Вот этэргэ дылы тустуу чахчы бу элбэх истиҥ доҕоттору бэлэхтиир эр киһи быытан ата характеры биэрэр этэргэ дылы улахан билиилээх тустуук талбатаххына холобур хатамматаҕына даҕаны эн туох да куһаҕана суох үчүгэй баҕа киһи буолаҕын диэн мин эрэллээхпин ол иһин эбэһээт ото спордан дьарыктаныҥ чөл олоҕу тутуһуҥ уонна иннин диэки эрэллээхтик хааман иһин диэн баҕарыам этэ Мин оттон бу туох бар карьера бар, туох баар кыайыылар баар, хотуулар баар. Бу билигин билиҥҥи кэмҥэ ылы куруутун күүс-көмө буолбут киһи саамай саамай миигин поддержкалаабыт киһим кэргэним буолар Аня. Уонна кини чугас дьонноро, аймахтара бары миигин өйөөн, өйдөөн Поддержкалаабыттара, онон улаханнык махтанабын. Оннуттан мин бастакы тренербэр Бурнашов Иван Васильевичка улаханнык махтаныам этэ. Миигин сөпкө өйдөөн, уонна мин талааммын көрөн, күүс-көмө ууран, тугун туох баар, туох диэн хайыы били кыра эрдэхпинэ такайан уонна эһэптээхтик миигин дальше куоракка ыытан үөрэттэрбитигэр махтанабын. Уонна кини чугас дьонноругар, кэргэнигэр, оҕолоругар махтаныам этэ. Онон миигин ити такайбыт, куруутун аттыбар буолбут Валерий Петровичка тренербэр улаханнык махтанабын. Кини миэхэ оҕотун курдук миигин көрөн бэйэтин семьятынааҕар элбэх бириэмэни уделяйдаабыт уолу миэхэ. Курутун кини мин аттыбар сылдьааччы сборга туох баар күрэхтэһиилэрбэр туох эмит проблема буоллаҕына куруутун баар буолааччы аттыбар. Киниэхэ кини чугас дьонугар улаханнык махтанабын. Оннуттан Будимир Григорьевич Яковлевка бу туох бүтэһик туспутар кэммэр ынырыктык күүс-көмө буолбута. Кини туох витаминизацияны көрөн, стоппаас буордарбар, техникаҕа үлэҕэ, күрэхтэһиилэргэ куруутун аттыбар баар этэ. Онно билиҥҥээҥҥи ол эмиэ куруутун аттыбар илдьэр. Улаханнык махтанабын. Оннуттан Душа 3 коллективыгар Душа 3-ларга олох миигин сөптөөхтүк үөрэппит, такайбыт эбиккит диэммин махтанабын. Уонна бу сөптөөх уолу көрдөрөн биэрбиккитигэр Белоруссия курдук дойдуну талан, хайаан ыыппыккытыгар улаханнык махтанабын. Оннуттан, конечно, Ньурбам улууһугар, Ньурбам главатыгар Алексей Михайловичка, Николай Ивановичка, Ньурба спордун салайааччыларыгар Роберт Александровичка, Андрей Валерьевичка улаханнык күүс-көмө куруутун аттыбар сылдьыбыккытыгар уонна поддержка буолбуккутугар улаханнык махтанабын. Онуота, конечно же, туох куорат спордун министрыгар Леонид Николаевичка, ССП директорыгар Михаил Дмитриевичка олох туох муҥура оһох махтал диэххэ. Билиҥҥээҥи ылы күүс-көмө куруутун поддержкалыы сылдьаллар. Онно мин миигин поддержкалаабыт, спонсордаабыт дьоммор Василий Адамович Харчикка, Николай Владимировичка, Иван Ивановичка, Афанасий Ивановичка, Федор Дмитриевичка улаханнык махтанабын. Онно убайдарбар морально күүс-көмө, хаччы да чааһа буоллун, туох да чааһа буоллун барытыгар кинилэр мин кыайыыларбар уонна хотторууларбар куруутун аттыбар баар дьоҥҥо Андриаҥҥа, Артемҥа, Сергейгэ, Спартакка олох улахан махталлаахпын. Онон бу мин ити кыайыыларым барыта бу ситиһиилэрим, даже бу үлэҕэ киириим, тугум барыта эһиги баар буолаҥҥыт уонна күүс-көмө буолбуккутугар улаханнык махтанабын. Ол курдук, биир күннээх спортивнай школа олоҕуттан биэриибит түмүктүүр чааһа тиийэн кэллэ. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал. Уоннаттан инникитин кимнээҕи эбэтэр кими көрүөххүтүн баҕараргытын итиннэ аллараа комментарийга суруйуоххутун сөп. Уонна то биһи эһиги тускутугар анаан саха спордун чаҕылхай сулустарын, бастыҥ оскуолаларын, бастыҥ көрдөрүүлээх спортсменнары сырдата, көрдөрө, билиһиннэрэ туруохпут диэн этэбит. Уонна барыгытыгар баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, спорду сөбүлээҥ, спорду таптааҥ, спордунан дьарыктанын.